Pamene mbali nayi ku dziko lomwe la Iran pamene ndithu kuliso ma student ena amene ndithu ali akupanganso ma protest akumacha ma student yo kumbali khuzana ndi akuti sakufuna bomalo. So mbodziwa nkhani ya ma student mene makhalira maso ma student kumeko anakumana ndi ma student so ena so amene ndithu akuzindikira bwino kuti dziko litu akazabwera ma Americans sikuti lizakhaso chimodzimodzi yayi kama wazangu bela nkupapira nkutisiya pangala ng'amba. So that's it. So anthu amene wawo ma student amene wanakumana ndithu ndi amayambaso kukhanga tichipolikiti tibwana kumabe sikuti zinapita patali pakali pano kwangotsala kuti akungomacha tsopano basi pakuti makuti ngati ma student tsopano ku dziko limeneli la ku Iran. So guys, yeah, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Here apati vite ku dziko la Iran limene ndithu tinayamba kulimva kale kwambiri ma 90s ndithu chifukwa nkhani yake ndi imodzi. Iran yangotsala ndi 2 weeks kuti ikhale ndi bomba la nuclear. Iran yangotsala ndi chaka china chilichonse. Netanyahu kangopita ku unga basi nkhani yake imakhala imene. Papa Iran yangotsala ndi basi masiku mwakuti kuti ikhale ndi bomba la nuclear. Kenako kufikira nthawi imene ndithu pamene Israel imamenyana ndi Iran nkhondo yomwe Israel tsopano, right? Pamene America inadzalowerera ndi kudzaphulitsa masite okwana 3 madera okwana 3, right? Site iyi Isfani kuti anakaphulitsa mene kujako malo amene amakhulupirira kuti nuclear yako. So yeah, Trump anabwera ndikulengeza kuti ndipo panopa tathanazo basi palibeso panopa basi tathanazo kuti Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Yes, imene to press briefing, imene to Trump adachita after kuphulitsa malo atatu aja. Komano Steve Witkoff amene ali nthumwi ya Trump ku Asia walosa statement dzana yonena kuti Iran ali ndi uranium wambiri 60%. Kwangotsa even 2 weeks or 1 week atakupanga bomb la nuclear. And yet they've been enriching well beyond the number that you need for civil nuclear. It's up to 60%. They're probably a week away from having industrial grade bomb making material, and that's really dangerous. Anyway, always bwino makhale nuyo kumabe ababa mwamodzi akunama. Okay, not okay. What should we say, mods? No, sitting not my mods. Kumano for ourselves and mods. Die, tena good statement mods ikunama. It's either poambila bana bitapo. It's either sana police za nyigiriazo kapena settlement ikunama ndi abodza ya Steve Witkoff. Ma settlement imodzi mpaka pana iyi mwa imodzi. Yeah, so ndi nkhani yosiza chilendo kwambiri foka zakhazi kuchitika ma nthawi zonse kwambiri kale. Nkhondo zonse ndithu zimene pa dziko lapansi pano zakhala ndithu zikumenyedwa, and especially makamaka kuba anthu kupangidwa bule like maiko nkhani yake makhani tubulu pamakhala bodza lina lake ndithu bodza lake limakhala ofana naso kuli chanchani apita mene kucha afterwards kena ku agenda ikusintha.
ayi ku Libya ako makuti kena ku agenda kusintha ayi ku Iraq kuna makuti kena ku agenda kusintha koma afterwards pamene anthu amazizindikira kuti kuti America ija mapitula zimene zizi and zolinga zimene mapitula maiko acho kwamenya nkhondo zimakhala zoti sizimathekaso like mene amanenera. So iyo I don't know kuti mpaka na pano pa still anthu obe amaganiza bezoti America ngalowa dziko nkukonza kukhala ngati like kusintha boma kana ko zinthu kamba kuenda bwino. No, America ikangolowa kana wake makhala ya ononga iwacha anthu anazipanga kale sadaka kale zimene anazindika kale Nelson Mandela yankhula kale kuti mukazana maiko awiri akumenyana dziwani zoti America inaendera mwa dziko limodzi mapene baba. So yeah so kumene kuchako to kama kane kuza ndiku Iran so bana kumene ndithu zimastima za nkhondo za chani zile kumene kuko kumano nkhani ekulu ndi intimidation afuna ndithu awapyeze anthu aku Iran kuti chinga chitika chani napereka zilombone umene ndithu Steve Witkoff amayapereka kuti Trump ali very curious akufunsa kuti inu moti kuopyeza kwase umera opyeza kuja moti Iran sikuganizabe like sina bwerebe kuzana kuti pepani makutentika mbirani. So this is it. So pali issue ina kuti America sobano sikufuna pakale nkhondo yakulu kwambiri yayi sikufuna ngati pakale chanchani yayi komana kuti chabwino iwo angomenya limited strike angochita ndeke nako tione kuti zikhala bwanji. So kusunza kuti Iran isazitenga serious kwambiri komano Iran ngati foreign ministry yankhula kuti yayi palibe limited strike ine mukangopanga palopa ng'ono ndikuti imene ikhala all out war ikhala nkhondo ndithu yokhazikika ndithu nkhondo ndithu yokhazikika. So apapa nkhani ndiyoti kuti timafuna tikambe za kumene zilili chifukwa pali news imene ikubwera pamene kunena kuti Ayatollah Supreme Leader Ali Khamenei mtsogoleri wa dziko la Iran not president koma mtsogoleri ne madaraja amene aja akuti amenyakale madilo onse like asankhiratu anthu okwana atatu amene in case chinja chikhoza kuchitika komano mission izakhale kupitirirabe like I don't know kuti like kunena okay awinena kuti ozitakhala kuti nenda phedwa ozitakhala kuti nenda phedwa komano still mission izakhale kupitirira kaganzidwe kanzathu kamene ndenga lili business lili empire amene business imene zili izingorani be izingopitirira. So akuti asankha anthu okwana atatu amene in case kunzoti iwo pawokha akonzeka sonzoti iwo pawokha rani akonzeka kuti yeah even if we die no problem no problem komano yeah chiro pitirire khabeni nkati. So pamene asankha atatu one anthu sakudziwa kuti anthu atatu akeni nani komanso sanga ulule ngasi ma Americans ndoti apitaso kumene kosuta wakuti basi. So what chimene chachitika chino kuti pali munthu wamkulu nake amene amafika kuti Ali Larijani ndi amene alingana kuti amene azalongosole ma issues zosaiza zama iye ndi amene azalongosole iyeyo sikuti ndi amene azakhale supreme leader koma iyeyo ndi amene alingati powerful big ndi amene azalongosole okay iyeyo ndithu wakhala ndithu advisor wa Ali Khamenei kwa nthawi yayitali komanso wakhalanso speaker wa nyumba ya malamulo kuchoka 2008 ukafika 2020 komanso ndithu ndi munthu amene wakhala panga ndamene anakayimirira kupanga deal ndi China 25 years cooperation deal ndi China temfodi wakhala ndithu si munthu wazibana ukupana baso ndamene so akumayenda kupita ku Russia kukumandi atsogoleri ndina ku UAE
konse ndamene panopa ali kumayendera. And komanso pakati panopaso America imafuna ipange iyankhwane ndi ipeze iyankhwane ndi president wa dziko la Iran like kuseri paja supreme leader Ali Khamenei anauza kuti a Trump simaulengana ngati ndi munthu oti TikTok masentana message kapena kumacheza no anamukana paja. So America inafuna kukumana ndi a president a dziko la Iran mwakuseri kuti angokambirana zina. So president wa dziko la Iran Masoud Pezeshkian anauza kuti no, I think mukambene ndi Ali Larijani adamene wawo tsunzo kuona kuti zinthu zambiri ali very powerful. So umondemene ndithu ku Iran izi kuyendera. Iwowa pamene amati yayi ifeyo tingumenya okay mulipo semo komano aliyesa akudziwa kuti pakali pano aliyesa kungodikira kuti kodi nkhondo iyamba liti chifukwa sinkhani kuti nkhondo iyamba kapena siyamba koma nkhani kodi nkhondo imene iyamba liti. Komano pamene America imadikira kuti mwina Iran ikhangati kuopa chani pamene ndithu Iran ikuona kuti nayonso yakonzeka kuchita kumenya nkhondo imene kama kubwezera koma kubwezera wake so khaso kuti konyengerera naye koma kukhaso kuti kubwezera wene. So guys, thank you so much. Malawi cameras.